Pues pedí una reparación de calles porque no podemos entrar y salir de la colonia, está muy mal todo. Gracias a Dios llegó el apoyo al alcalde que está dando chance de que nos arreglen aquí, porque en realidad muy necesario. Tuve familias inundadas con esta lluvia que pasó. Estoy agradeciendo mucho esta dada de mano que nos están dando con las máquinas. Como le digo, le agradezco aquí a Leonel Díaz, aquí anda Loncho también, al señor Rogelio, el alcalde, por el apoyo. Ya tenemos muchos servicios, pero sí esperamos que siga apoyándonos como hasta ahora.